Assalamu alaikum, hurmatli Moskvada mekendештер, амансыздар, сіздер мен кайрадан эле Москва бар тугандар. Мына өзүңүздөргө сөз бергенде бүгүн дагы мына өзүбүздүн бардыгына белгилүү болуп калган юристтерди чакырдык. Биздин мекендештерге колдон келишинче жаңы маалыматтарды берип кетели деп. Бүгүнкү темабыз основной выдворение боюнча баштан аяк толугу менен видеону тартырып до конца болгон суроолорго жооп беребиз. Көп биздин катталуучулардын суроолору ошол выдворение боюнча болгон. Ошолорду бириктирип, бир катар толук сиздерге маалымат алып берели. Добрый день, Арлтан. Айгерим. Добрый день. Артем. Спасибо, что пришли. Мы рады вас видеть снова в нашей студии. Анда мен кыргызча суроо берейин, Айгерим орусча которот, андан кийин жоопторуну кыргызчага которуп берет. Биринчи эле суроо. Көпчүлүккө мына Россияда жүргөн, Москвада жүргөн биздин мекендештерибиз биринчи эле выдворениянын эң баарына жалпы мындай таанымал болуп калган статьясы бар, 18.8 деген. Ошол кайсы учурда именно 18.8 статьясы менен выдворение болот? В каких случаях привлекают иностранного гражданина к административной ответственности по статье 18.8? По статье 18.8, да, это выдворение назначает наказание в виде штрафа и, как правило, выдворение за пределы Российской Федерации, либо путем самостоятельного контролируемого выезда за пределы Российской Федерации, либо принудительно через спецприемник. Основанием для есть основных основания для выдворения. Первое — это если не встало на миграционный учет, по части, если это Москва, часть 3 статьи 18.8, там могут назначить как штраф просто 5000 рублей с выдворением, либо без такового. То есть суд при рассмотрении таких дел может назначать выдворение, а может не назначать. Второе, это самое распространенное, назначает выдворение по части 3.1 статьи 18.8. Это уклонение от выезда за пределы Российской Федерации, да, по истечению установленного срока пребывания. То есть ситуация простая. Человек приезжает в Россию, имеет право находиться 90 дней, да, гражданин Кыргызской республики. Чтобы находиться в России свыше 90 дней, он обязан стать трудовым мигрантом. Если он не заключил трудовой договор в эти 90 дней и до сих пор находится в России, то его могут привлечь по статье 18.8, часть 3.1 и назначить наказание в виде штрафа с обязательным выдворением за пределы России. Только в исключительных случаях сейчас по новому закону могут назначить штраф в размере от 40 до 50 тысяч рублей. А так, по общему правилу, на выдворение как было, так и будет. От этого исходить. Чтобы этого не допускать, нужно знать обязанности. Все вытекает из обязанностей. Есть определенная обязанность, которую нужно выполнять. Если ее не выполняешь, то за это предусмотрена ответственность. Это вот стали в течение 30 дней, еще раз повторяю, сколько, да, мы уже видео, вроде правовое сознание растет, люди обращаются, уже понимают, что зачем нужно. Приехали, обязаны по законодательству в течение 30 дней с момента въезда в Российскую Федерацию стать на миграционный учет. Не встали в эти 30 дней, и да, на 31, на 32 день, если вас остановили, проверяя документы, то вас могут привлечь к административной ответственности, дать либо штраф и выдворение. Если все, регистрация есть, все, в течение 90 дней сделали. Если хотите находиться свыше 90 дней, обязаны стать трудовым мигрантом. То есть заключить трудовой договор либо договор гражданско-правового характера. Главное еще, чтобы это не были фиктивные трудовые договоры, а реально работодатель направил после заключения трудового договора уведомление, да, в отдел по вопросам миграции. А если это договор гражданско-правового характера, то заказчик должен направить такое уведомление о заключении договора гражданско-правового характера. И вы имеете право находиться в России до того времени, пока у вас действует трудовой договор, либо договор гражданско-правового характера. При этом нужно проверять, да, в базе действительно есть он или нет. Потому что очень многие обращаются, они говорят, у нас там за регистрацию. Приносит постановление, смотрим, часть 3.1, уклонение от выезда. Запрашиваю документ, он говорит, да, работал официально. Потом в базу ЦБДУИК, да, центральная база данных учета иностранных граждан, этот трудовой договор не внесен. От этого и вот такие ситуации возникают. Даже если вас остановили сотрудники полиции, еще раз говорю, если вы знаете, что у вас с регистрацией все в порядке и вас обвиняют, да,
в совершении правонарушения, предусмотренного 18.8 части 3.1, либо если это в России, в другом регионе, часть 1.1 будет, то всегда говорите, что у меня есть трудовой договор, звоните своему работодателю, просите, чтобы направили копию уведомления о заключении трудового с иностранным гражданином. И суд при рассмотрении дела уже не будет вас привлекать к ответственности. Они возвратят этот протокол, либо прекратят дело за отсутствием состава административного правонарушения. Вот, это вот основная беда. Люди ввиду своей, я понимаю, находятся на территории другого государства, но тем не менее по законодательству вы несете такие же права и обязанности, как и граждане Российской Федерации. А по Конституции Российской Федерации мы обязаны знать Конституцию России и соблюдать законы. То есть незнание закона не освобождает от ответственности. И наша задача, как юристов, доносить до вас эту информацию, чтобы не было таких проблем. Баарыбызга белгилүү болгондой эле биринчи эки часть айтып кетейин. Баарыбызга таанымал болгон 18.8 статьясында. Биринчиси бул часть 3 статья 18.8. Экинчиси болсо бул часть 3.1 статья 18.8. Биринчи часть 3 менен статья 18.8де регистрацияңар жок болсо ошол статьяны коет, ошол частьти коет. Эгерде сиздерде трудовой договор жок болсо часть 3.1 статья 18.8де коет. Постановление суда алганда ошол жерде карасаңыздар болот, соттун постановлениясында бүт баары жазылган болот. Биринчи учурда регистрация жок дегенде, эгерде сиздерде өзүңүздөргө мындайча айтканда өзүңүздөр билсеңиздер регистрацияңыз деген квартирага коюлган болсо, чындап эле бар болсо базада өзүңүздөр биле тургандай, анда сиздерди ал жактан деле көрүшөт дагы базада бар болсо частьти коет 3.1 статья 18.8 деген, бул трудовой договор жок деген. Мындайча айтканда карайт да регистрация бар болсо трудовой договор жок деп туруп частьти коюп коюшат, эгерде регистрацияңыздар жок болсо регистрация жок деген часть менен статьяны коет да. Ошондой учурларга капташпаш үчүн, административное выдворение албаш үчүн биринчи эле Кыргызстандын жараны Орусиянын ошо жергесине Россияга киргенден кийин 30 күндүн ичинде регистрация жасатыш керек, мындайча орусча айтканда миграционный учет деп. Аны болсо азыркы мекендештерибиз көпчүлүгү эле жасатып алып, базадан чыкпай, ошонун себебинен кармалып жатышат да. Аны деген через хозяина квартира жасаткыла, ошол квартиранын хозяины менен келишим түзүп жок дегенде, ошол өзү госуслуги аркылуу сиздерге регистрацияны коюп берсе, ошого ишенсе болот да, ал жакта бүт печати менен баары официалдуу түрдө болот. Анан экинчиден 90 күндүн ичинде Россияга киргенден кийин сөзсүз түрдө трудовой договор менен официально жумушка киришиңиздер керек. Анткени сиздер көбүнчөсү эле миграционный картага жумуш деп киришет, работа деп жазышат, цель въезда деген жерге. Ошондуктан сиздердин основанияңыздар работа болгондон кийин Россияда жүргөндө трудовой договор жок, жүрө албайсыздар. Эгерде 90 күндүн ичинде киргенден кийин трудовой договор түзүп, андан кийин жумуштан чыгып кетсеңиздер, алар сиздердин трудовой договорду базадан чыгарып коюшат да. Ошон үчүн сиздерге закон боюнча 15 күн берилет жаңы жумушка кирип, жаңы трудовой договор түзгөнгө. Ошондой эле биринчи киргенде 30 күндүн ичинде дагы өзүңүздөр билгендей дактилоскопия, фотографирование, медицинское свидетельствованиеден өтүш керек сөзсүз түрдө. Ошол 3 милдетти аткарсаңыздар, сиздерде мындай көйгөйлөр жаралбайт да. Өтө сонун, мына туугандар угуп кеттиңиздер. Негизи эле бизде ошол сурагандар көп, 3 айда койдурамбы, 5 айда койдурамбы деп. Биринчи эле келгенде негизи миграционный учетко биринчи келгенде 30 күндүн ичинде биздин именно кыргыз жарандарына 1 айдын ичинде ошол регистрацияны уже койдурушуңуздар керек. Экинчи сурок бул 90 күндүн ичинде сөзсүз жумушка кирип, колуңузда трудовой договор болуш керек. 90 күндөн ашык негизи эле Россияда жумушу жок, трудовой договору жок жүргөнгө болбойт туугандар. Мыйзам боюнча ошондой. Анан кээ-бирлери жазып калат, мен ишим жок эде, жумушум жок эде, эми жумуш жок болсо 3 айдын ичинде чыгып кетиш керек. Мыйзам боюнча ошондой. Болбосо жумушка кириш керек. Ошол 90 күн берилет, колуңузда трудовой договор болуш керек. 18.8-дин негизги эки багыты менен эки
части менен таанышып кеттик. Туугандар, ушундай эми кошумча. Көпчүлүк бизге кайрылгандардын биздин кайрылардардын арасында бар. Трудовой договорум жок, мен өзүм бир мисалы үчүн бир услугаларды көрсөтөм деп. Андай учурда болсо сиз деген договор ГПХ деген бар, договор гражданско-правового характера деп коет. Ошону түзүп алсаңыз болот заказчигиңиз менен. Заказчик болсо ал договорду сиз менен түзгөндөн кийин МВДга, отдел по вопросам миграции алып барып бериш керек уведомление менен. Алар уведомленияга печать коюп берет. Ошондо сиз өзүңүздү официалдуу түрдө жүрөм деп эсептесеңиз болот. Да, хотелось здесь добавить по трудовому договору, раз начали говорить. Если вы официально работали и уволились, у вас есть 15 дней, чтобы, не выезжая за пределы Российской Федерации, устроиться на новую работу. Если вы этого не сделали, не успели в эти сроки, то вам лучше пересечь государственную границу России. Эгерде сиздер трудовой договорду 90 күнүн ичинде жасатканга жетишпесеңиздер же болбосо жумуштан кеткенден кийин 15 күндүн ичинде жаңы жумушка киргенге жетишпесеңиздер, анда административдик штрафтарыңыз жок болсо, запретиңиз жок болсо, границадан чыгып келип миграционный картаны жаңылап, анан кайра 90 күндүн ичинде трудовой договор обязательно сөзсүз түрдө жасатышыңыз керек. Анткени трудовой договор жок, сиз деги эле 90 күндөн ашык Россияда жүрө албайсыз. Да, даже если в это время вас не привлекли к административной ответственности по статье 18.8, вы находитесь в России, да, по сути дела незаконно, нелегально, потому что не осуществляете трудовую деятельность. Чем это опасно? Осуществлять трудовую деятельность без трудового договора, либо гражданско-правового договора, да? Это тем, что даже если вы не попались в автоматическом режиме за незаконное пребывание в Российской Федерации свыше 30, 90, 180 и 270 суток, это от срока зависит, ставится запрет на въезд на территорию Российской Федерации от 3 лет до 10. Если там свыше 30 дней незаконно находится, это 3 года могут поставить, свыше 90 также на 3 года, только в обязательном порядке, свыше 180 дней это 5 лет, свыше 270 суток это уже 10 лет запрета. Поэтому это очень важно находиться на территории России, да, на законных основаниях. Эгерде сиздер трудовой договор же ГПХ договор жок жүргөн болсоңуздар, значит, законду түрдө эмес жүргөн болсоңуздар Россияда, сиздерге административдик жоопкерчиликке тартып, сиздерди штраф жазып, ошондой эле мындайча жалпы тил менен айтканда черный списокко киргизип коюшу мүмкүн 3 жылдан 10 жылга чейин. Көбү административное выдворение дегенди түшүнбөй черный список деп айтышат экен. Черный списоктун дагы бул же сиздерге запрет койгону, же административдик выдворение болгону дагы ошол учурларда караш керек да бизге кайрылып жатканда. Тут можно я добавлю? Вот этот запрет на 3, на 5, на 10 лет, он ставится автоматически. Но это обычно в регионах происходит, то есть человек об этом даже может и не знать. То есть он приехал, находился, допустим, там, год здесь, не работал официально, и уехал. Никуда не привлекался, там, никто его не останавливал, и уехал. И пытается заехать, но не может, потому что уже поставили ему запрет, из-за того, что он официально никуда документы не подавал, не трудоустраивался. И... Как показывает практика, такие запреты в основном ставят, когда границу либо с Казахстаном, либо в регионах. Москва такие запреты в основном не ставят, закрывают глаза на это, но регионы ставят охотно. Прям вот все, вот границу он пересек, они проверяют предыдущий период пребывания, находился незаконно, трудового договора в базе нет, в базе также отсутствует гражданско-правового характера договор. Все, значит, находился незаконно. И все ставят, дают ему прям уведомления. Могут выдавать, могут не выдавать, но решение такое принимается. Это очень важно. Сейчас все прям, мы прям чувствуем с каждым месяцем, что структуры, да, отдел по вопросам миграции действительно сейчас работают и принимают такие решения, пытаются вот таким путем, да, жестким, ну, привести в порядок, чтобы люди, да, исполняли законодательство Российской Федерации. Вот в этом случае. И их очень сложно отменять. И их практически невозможно отменить. Только при наличии близких родственников, либо доказывать о том, что действительно на территории Российской Федерации это через суд все делается. Достаточно, ну, длительный процесс это занимает.
Ошол запрет дегенибиз, мисалы үчүн сиздер трудовой договор жок же договор ГПХсы жок Россияда жүргөн болсоңуз, бирок сизди эч ким кармаган эмес болсо, сотуңуз болгон эмес болсо, эчтеке болбой эле 1 жыл мисалы үчүн иштеп эле трудовой договор жок жүрүп эле анан Россиядан чыгып кеткенден кийин сиздердин артыңыздардан бул жактан карап запрет коюп коюшу мүмкүн. 3 жылдан 10 жылга чейинки, 3 жылга, 5 жылга, 10 жылга коюлат ал запреттер. Сиздерди карайт, качан киргенсиздер, качан чыгып кеткенсиздер, ошол убакытта канча убакыт сиздер закондуу түрдө эмес Россияда жүргөнсүздөр, договору жок. Ошолорду карап туруп, анан сиздерге запрет коюп коюшу мүмкүн. Андай учурлар аябай көп болуп жатат. Элдер эчтеке болбой эле чыгып кетет дагы, анан кайра границадан кирейин дегенде эле запрет деп колуна уведомление кагазын берип, кайра артка Кыргызстанга жиберип жатышат. Так, ну, давайте небольшой подведем. От обязанностей будем исходить. Первая обязанность – миграционный учет. Не встали на миграционный учет, можете получить штраф с выдворением, либо без такового. Если работаете, находитесь в России свыше 90 дней и нет трудового договора, то однозначно штраф с выдворением за пределы Российской Федерации. Выдворение, если назначено наказание в виде выдворения, это запрет на въезд в Россию сроком на 5 лет. Если вы не были привлечены к административной ответственности по статье 18.8, но находились в России свыше 90 дней без трудового договора, в автоматическом режиме отдел по вопросам миграции может поставить запрет на въезд в Российскую Федерацию, то есть принять решение о неразрешении въезда в Российскую Федерацию от 3 до 10 лет. Следующая обязанность, которую должен выполнить, за которую тоже наказание, все наказания эти идут за невыполнение обязанностей. Обязанность следующая – это прохождение дактилоскопии, фотографирования и медицинского освидетельствования. Его необходимо пройти в течение 30 дней с момента въезда в Российскую Федерацию. Сейчас по порядку. Что в Москве нужно? Необходимо взять с собой паспорт, перевод паспорта, ну и денежные средства для оплаты государственных услуг. Пройти процедуру в Москве необходимо в многофункциональном миграционном центре Сахарова. Фотографирование дактилоскопия делается в одном месте, это заправляет ОВМ, который там на месте, по итогу выдают зеленую карточку, а также медицинское освидетельствование. Анализы все сдаете, через неделю приезжаете и вам дают результаты. Либо результаты, если все хорошо, выдают медицинское заключение, которое состоит из 3 бланков: розового, синего, белого бланка. Все, получили данные документы, у вас проблем никаких нет. За невыполнение данной обязанности в течение 30 дней в регионах очень жестко с этим. Москва еще более-менее там предупреждениями отделывается, но уже тоже привлекает. Могут привлекать к ответственности по части 1 статьи 18.11. Это штраф, и также могут назначить выдворение. Это вот все от обязанностей идет. Кыргызстан жараны Россияга киргенден кийин биринчиден регистрация жасатыш керек 30 күндүн ичинде. Жасатпаса административдик жоопкерчиликке тартылат дагы, штраф менен выдворение алуусу мүмкүн закон боюнча. Экинчиси 90 күндүн ичинде трудовой договор же договор ГПХ жасатышы керек. Жасатпаса ошондой эле часть 3.1 статья 18.8 менен жоопкерчиликке тартылат дагы административдик штраф жана выдворение алуусу мүмкүн. Үчүнчүсү бул деген киргенден кийин 30 күндүн ичинде регистрация жасаткандан кийин эле ошол эле 30 күндүн ичинде дактилоскопия, фотографирование жана медицинское освидетельствование обязательно барып сөзсүз түрдө өтүш керек. Аны өтпөгөн үчүн дагы штраф менен выдворение алуусу мүмкүн. Ошол 3 нерсени гана так аткарса, эч кандай закон менен башка маселеси болбойт. Демек мына туугандар, регистрация, андан кийин трудовой договор, үчүнчүсү Сахарова болду. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, негизи эле Сахарованын сурогу жөнүндө дагы Айгерим айта кетти. Негизи 30 күн. Негизи 30 күнгө чейин ошол биринчи регистрацияны кылдырыш керек, экинчи Сахарованы өтүш керек. Анан үчүнчү уже ишке кирип туруп трудовой договор кылдырыш керек. Сахаровага барбаса выдворение болушу мүмкүн. Административдик жоопкерчиликке тартылат дагы, выдворение болот жана штраф алат. Эми дагы бир маселе, баягы биздин көпчүлүк Сахаровага барып, результат не то болуп келгендер. Алар кайра барбай коет, ошол бойдон качып жүрөт, ошолордун баягы көпчүлүгү автоматический черный списокко кирип калып атат, ошолор жөнүндө дагы айта кетсеңер.
Эгерде сиздер медицинское освидетельствование барып тапшырып, ал Москвада Сахарова болот, башка шаарларда өзүнүн атайын мекемелери бар. Ошол жерден тапшырганда сиздерди дагы кошумча башка обследованияга жөнөтсө, анда сөзсүз түрдө барып, ошол жерден башка жөнөткөн жеринен обследованияны өтүшүңүздөр керек. Эгерде дарылан десе, дарыланышыңыз керек ошол жерден. Анан кайра Сахаровага же болбосо биринчи барган медицинское свидетельство тапшырган жерге барып, кайрадан өтүңүздөр. Мынакей мен дарыланып келдим, же мен дагы монтип келдим деп экинчи жолу барып кайра өтүңүздөр. Ошондо сиздерге жана 3 бланкты берет да. И ошол эле учурда сиздерди экинчи жолу бланк бербей туруп экинчи жолу жиберсе башка жерге обследование же дарыланууга, ошол моментте алар Роспотребнадзорго сиздердин данныйыңыздар менен кайрылышат. Роспотребнадзор сиздерге өмүр бою запрет коюп коет. Анан дагы мисалы үчүн жарандарыбыз бар, барып Сахарадан өтүп туруп эле кошумча дарыланууга жиберсе, барып дарыланып кел деп көбүнчө Ленинский проспектке жиберет. Ошол жерге жибергенден кийин алар барбай эле Кыргызстанга кетип калат. Анан Кыргызстанга барып кайра кирейин дегенде эле колуна уведомление берет, кагаз, өмүр бою запретте деген, бессрочный запрет деген. Анан ошол жерден түшүнбөй эле отуруп калышат. Аны деген бессрочный запретти сиздерде основание барбы, жокпу, любой учурда чечсе болот. Демек мына эми Сахаровага барды, результат эмне чыкты, качып кетти, Кыргызстанга бардык, Кыргызстандан кайра кире албай калдык. Кандай жолдор бар, ошол жөнүндө дагы айта кетсеңер. Биринчиден, биздин юристтерге кайрылгандан кийин биринчи эле анын кайсыл ооруга запрет койгонун тастыктайбыз. Анан ал киши ошол Кыргызстандан барып ошол ооруга анализ тапшырат. Анализ тапшырганда анализдерин көрөбүз, эми кандай чыгат экенин. Бар деп чыгабы оору же жок деп чыгабы, бар десе дагы аны чыгарса болот, жок десе дагы чыгарса болот. Биздин юристтерге Кыргызстандан нотариалдык түрдө доверенность жасатып жиберишет, оригинал ошол справкалардын баарын жиберет. Жибергенден кийин биз 2 айдын ичинде ал запреттен чыгара алабыз да. Өтө сонун. Демек жолдору бар экен. Жолдору бар. Ал жакын туугандары жок болсо деле, ал ооруса деле, оорубаса деле аны чыгарса болот ал запреттен. Человека задержали там на метро, проверили, там человек знает, что у него есть регистрация в базе, есть трудовой договор в базе, есть там медицинское освидетельствование, все у него в порядке, но его даже не уведомляют об этом и сразу же везут в отделение. Даже они там на месте задержания не проверяют его документы, сразу же везут в отделение и выписывают им штраф, при этом не составляя протокол. Просто на бумажке пишут там реквизиты, штраф 5000 рублей и все. Нет, такого быть не может. В любом случае протокол он подписывает, потому что это документ, да, документ предусмотрен Кодексом административных правонарушений Российской Федерации. Он там несколько документов, как минимум, разъяснение прав и протокол об административном правонарушении лицо подписывает, просто, наверное, не понимает. Если штраф 5000 написали либо за отсутствие там регистрации, либо непрохождение якобы медицинского свидетельствования, в течение 10 дней необходимо обжаловать данное постановление, потому что одно за другим влечет наказание. Совершение 2 и более административных правонарушений, связанных в сфере миграционного законодательства, либо против общественного порядка, это запрет на 5 лет в Российской Федерации. Вы представьте, один раз он получил, и в течение года еще одно административное правонарушение. Все на 5 лет запрет могут поставить. Поэтому такие штрафы, они не нужны. Если вы прям действительно уверены, что вас незаконно привлекли, надо обжаловать обязательно. Так нельзя оставлять. Если все-таки в суд вас привезли, да, и пытаются... Поэтому я говорю, хотя бы копии документов с собой возите. Трудового договора, копии уведомления, о заключении трудового договора, которое направлено было в отдел по вопросам миграции. Работодателю своему скажите в отдел кадров, они все вам выдадут, если вы официально работаете. Медицинские документы, вот эти бланки, тоже сделайте копии, не проблема. И зеленую карточку тоже обязательно с собой носите. И проблема, даже если полицейские вас не будут слушать,
в суде говорите, скажите суду, что у меня все хорошо, вот прошу приобщить доказательства, если нет юриста, еще кого-то. Не молчите, самое главное, не молчите в суде, говорите о том, что вот я все прошел, у меня все есть, все вот так вот, чтобы отображали. Те, кто, конечно, молчат и думают, что там трудового договора нет в базе, но это не ваша вина. Работодатель направил, это уже вопросы к полиции, почему они не внесли в центральную базу учета данных, да, иностранных граждан этот договор. И суд учитывает это все, смотрит, что недоказанность вины, может возвратить вообще протокол по-разному. Суды достаточно лояльно рассматривают, и раз на раз, конечно, не приходится, но основная масса судей действительно старается соблюдать, да, федеральное законодательство, потому что они для этого и есть. Суду необходимо верить и доверять. Но для этого суду тоже нужно показывать доказательства. Потому что полицейские, они говорят, вот у нас в базе нет, значит он находится нелегально. Так, надо доказать обратное, что я нахожусь легально, а вот мой трудовой договор, вот копия уведомления о заключении трудового договора. С собой такие документы старайтесь носить. Хотя бы не то, что оригинал, но хотя бы их копии. Вот я вот сегодня был в МФЦ. Человека поместили в Сахарово, вот он в данный момент он там находится. Принесли трудовой договор, оригинал есть, но, видимо, не было в базе сотрудников полиции. Мы обратились в МФЦ, подождали, все нам сделали, и у человека действительно есть трудовой договор, в базе есть. И он причем в июле месяце уволился 12 числа с одной работы, и 25 июля устраивается на работу. То есть в течение до 15-дневного срока. Вот вышел. Выдержал, да? Выдержал, все четко у него, проблем никаких нет. Запросили сведения, это причем не просто там где-то взяли в дяди Васи, а именно с государственного пенсионного фонда. Все работает, мы сейчас в понедельник отдаем жалобу и более чем уверены, что суд примет эти доводы во внимание и человека из Сахарова выпустит. Самое большое заблуждение. 90% приходят и все нам говорят, у меня не было регистрации на базе. У меня не было регистрации на базе. Хотя там указано часть 3.1. Уклонение от выезда за пределы Российской Федерации по истечению установленного срока пребывания. Это только отсутствие в базе трудового договора, либо договора гражданско-правового характера. Не путайте. Это часть 3, это регистрация. Часть 3.1 это отсутствие трудового договора, либо договор гражданско-правового характера. Вот это вот важно, все путают, вот не понимают. Вот у меня, либо там говорят, да как я там у родственников, вот хозяйка квартиры меня все сделала, вот у меня на госуслугах, вот регистрация, почему меня вот такое назначили. А потом начинают спрашивать, работаешь, не работаешь? Да, я там не работаю. Я говорю, тебе вот за это, а не за регистрацию, понимаете? Да. Самое главное, чтобы еще не были настоящие. Да, настоящие. Да. Это вы только, во-первых, опасность быть выдворенным, а вторая опасность это уже быть привлеченным к уголовной ответственности. Это закрывает многие двери в дальнейшем. Уже это уголовная, это судимость, там и штраф, там можно и в тюрьму сесть. Это намного опаснее. И никогда не делайте трудовые договора у посредников. Это вам потом боком может выйти. Вот у нас тоже был случай, да, прямо столкнулись мы. Подняли все документы, все, трудовой договор есть, все предоставили, но у него в базе высвечивается еще 4 других договора. Он где-то у посредников взял, они да, как-то там направляли в информацию, и суд не может понять, поверить. Он говорит, раз 5 договоров, вызывает сомнение подлинность и настоящее. Вот так вот обосновывать свою позицию. Потом приходится через кассационный суд, вот у меня уже одно решение состоялось, по человеку, у которого там 3 договора было, все официально, работал, все в одном месте. Просто когда регистрацию продлевал, не знал, как продлить правильно. Ему вот эти вот посредники делали еще трудовые договоры, несколько, хотя он работал уже официально. И потом настал вот такой момент проверки документов. В базе почему-то не оказалось этого трудового договора, его поместили в спецприемник Сахарова, выдворили. Мосгорсуд тоже представили, Мосгорсуд говорят о том, что вот такие там тоже вызывает сомнение подлинность данного документа, хотя все документы представили. Пришлось обращаться в кассационный суд, во второй кассационный суд общей юрисдикции.
Да, и только вот недавно у меня отменили решение суда, направил на новое рассмотрение. Сегодня, вот вчера было 25 числа было зарегистрировано, еще дату не назначили. Ну, сообщу, будет очень интересно, там целая большая история по этому обжалованию. Отдельный выпуск необходимо будет делать. Но ситуация лишь в том, что потеряно очень много времени из-за этого. Понимаете, 2 суда было проиграно. Обычно, да, юристы не идут дальше Московского городского суда. Все, они думают, ну раз Московский городской суд отказал, все, смысла нет. Нет, надо, если вы знаете, что правда на вашей стороне, надо идти дальше, во 2-й кассационный суд общей юрисдикции. Там просто юристы, не понимают, как подавать правильно. Я вот смотрю по базе, там без рассмотрения практически 60% дел, направленных жалоб, остаются без рассмотрения. А это уже вопрос к юристам. Почему они так готовят документы, что их жалобы остаются без рассмотрения? Значит, неправильно процедуру соблюли. И здесь тоже нужно будет делать все правильно, потому что Кассационный суд – это предпоследний суд, да, дальше только Верховный суд Российской Федерации. И желательно все вопросы решать там в Московском городском суде, либо в Кассационном, до Верховного, потому что срок рассмотрения тоже не всегда быстро затягивается. Кроме того, еще база обновляется. Вот это не говорит о том, что многие, да, обращаются, вот нам юристы выиграли суд дальше. Все, но я до сих пор въехать не могу. Когда решение состоялось? Полгода назад я до сих пор въехать не могу. Да, конечно, не можете въехать. Где это решение суда? Ну вот мне фотографию юрист скинул, что выиграли. Все проверяем по базе, да, действительно, там суд выиграли, отменили выдворение. Но в базе ЦБДУИК, да, до сих пор стоит сведения о том, что он выдворен из страны, и у него запрет этот стоит. Не продолжает те действия необходимые, да, чтобы до конца снять этот запрет. От этого много исходит. Все вот это вот невыполнение обязанностей, она порождает за собой ответственность. Она как снежный ком идет. Сначала одна административная ответственность, там вторая. Вот этот запрет на 5 лет получил. Не сделал регистрацию, тоже можешь запрет получить. Не работаешь официально, однозначно выдворение. Она вот все за собой идет. Регистрацию сделал не в том месте, да, поддельная, уголовная ответственность. Но уголовная ответственность это совсем плохо, это не административная ответственность. А если все правильно делать, стараться все выполнять, я понимаю, да не у каждого получается все это, но нужно придерживаться. Хотя бы вот эти вот минимальные документы, обязанности, которые нужно. Миграционный учет, трудовой договор, зеленая карточка, медицинское заключение. Вот эти вот 4 обязанности, это основные, это минимальный пакет, да, обязанностей, которые должен выполнить иностранный гражданин. И это практически вот эти вот 4 обязанности, они порождают 90% всех проблем, которые есть у иностранных граждан. Вот 90%. Потому что в день обращаются по 300-400 человек, и мы уже статистика у нас есть, мы понимаем примерно сколько, у кого какие проблемы. И основной анклав огромный, это вот именно за невыполнение этих обязанностей, о которых мы сегодня говорим. Демек, башынан барайын эми. Сиздерге эгерде регистрацияңыздар базада бар болуп туруп, регистрацияңыздар официалдуу түрдө болсо, бирок сиздерге баары бир штраф жазып берсе, анда ал штрафты обжалование кылса болот, кайрылсаңыздар болот. Экинчиден, сиздерге регистрацияңыздар бар болуп туруп, часть 3.1 статья 18.8, часть 3.1 статья 18.8 менен койсо, 18.8 менен. Демек анда ал сиздерде трудовой договор жок дегендин белгиси. Трудовой договор жок болгондо ошол часть менен ошол статьяны коет. Трудовой договоруңуздун көпчүлүгү кайрылышат, трудовой договорум бар, бирок базада жок экен деп. Трудовой договоруңуз официалдуу түрдө экенин билиш үчүн жумуш берген киши, ошол мекеме сизге трудовой договор менен чогуу уведомление деген МВДдин печати менен кагаз бериш керек. Ошол кагаз МВДдин базасына сиздин трудовой договоруңуз кирди дегендин белгиси. Сотко барганда эгерде регистрацияңыз бар болгон болсо, мисалы үчүн
сотко алып барса, анда сөзсүз түрдө айтыңыздар, мынакей менин трудовой договорум бар, уведомлением бар, менде бүт баары официалдуу түрдө деп айтсаңыздар, ошол жерден карап туруп деле базада бар болсо, соттобой эле ошол жерден деле сиздерди кой бериши мүмкүн да. Анан трудовой договорлорду Артем айтып кетти, сатып албагыла деп, анткени ошол сатылган трудовой договорлоруңар регистрацияны продление кылам деп сиздерге өтө терс таасирлерин тийгизиши мүмкүн. Биз мынакей жакында эле болду бул окуя, бул учур. Сахаровага биздин кыргыз жаранын часть 3.1 статья 18.8 менен сот кылып, штраф жазып берип, выдворение деп Сахарова аркылуу алып кетишти. Ал Сахаровда жатканда биз Мосгор судка кайрылып, аны обжалование кылдык. Трудовой договорлору бүт баары официально бар болчу, официалдуу түрдө. Анан баргандан кийин базадан сенин бул трудовой договоруң бар экен, бирок мындан сырткары дагы 4 трудовой договоруң бар экен деп, ошол жердеги Мосгор суттагы сот биздин ишибизди, ошол баланын ишин мындайча айтканда өзгөртүүсүз калтырып койду. Анткени сен буга чейин трудовой договорлоруң бар экен, бул деле сеники фальшивый болушу мүмкүн деп, бул деле сен сатып алган болушу мүмкүн деп өзгөртүүсүз калтырып койду. Андан кийин биз кассационный сотко кайрылып, ошол жерден азыр обжалование кылып атабыз уже кассационный соттон. Андан кийин Арылдан айтып кетти, кассационный Мосгор суд, көбүнчө адвокаттарга Мосгор суд өзгөртүүсүз калтырып койгондон кийин алар андан кийинки кассационный сотко кайрылбай эле ошол бойдон таштап коет ал кишинин ишин. Мисалы үчүн, Мосгор суд өзгөртүүсүз калтырып коюптур, болуптур да анда деп. Бирок андай кылбаңыздар дейт. Андан сырткары кассационный сотко барып, сөзсүз түрдө обжалование кылсаңыздар, кассационный сот баарын закондуу түрдө, баарын адилеттүүлүк менен бүт баарын карап, сиздерге чындап эле ал кардарыңыз, ал киши Кыргызстан жараны күнөөсүз болсо, ал ишин жакшы жакка өзгөртүп берет. Выдворениясын мындайча айтканда жокко чыгарып берет. После этого вот. Ну, еще, да, хотел бы сказать, вот, в плане, это уже мы говорим о последствиях, да, но бывает часто, каждый день, да, сотрудники полиции останавливают иностранных граждан, проверяют документы. Если все-таки дело дошло до того, что вас привезли в отдел полиции и составляют на вас административный материал, не забывайте про то, что у вас есть права. Они предусмотрены Кодексом административных правонарушений Российской Федерации. Если иностранный гражданин не может, да, изъясняться на русском языке и в полном объеме не понимает, то он имеет право на переводчика. Ему обязаны представить переводчика. Прямо так и говорит, не надо подписывать, русским языком владею, переводчики не нуждаюсь. Если он вам нужен действительно, укажите, что не понимаю, напишите. Нуждаюсь в переводчике. Все. Вы имеете также право на телефонный звонок. Это ваше право. Это уже в отделении, да? В отделении полиции, когда составляют на телефонный звонок, чтобы вы проинформировали, да, своих родственников, либо своего юриста о том, что вас задержали, вы сейчас находитесь здесь. Чтобы также имеете право на защиту. Если у вас есть юрист, либо там адвокат, скажите, не составляйте никаких документов до того момента, пока мой юрист или адвокат сюда не приедет. Пользуйтесь своими правами, потому что, ну, очень часто бывает, он приходит на русском, да, 2 слова не может сказать, документы начинаешь смотреть, он и на русском объяснение дает, якобы, в совершенстве безошибочно вообще, еще мало того, что он там юридически, да, все пишет, что я вот по истечению своего срока пребывания, временного пребывания не выполнил обязанность по выезду за пределы Российской Федерации. И там все юридически написано. И он прям все, якобы с его слов все это записано. Он, как это же... А везде подписи стоят. Русским языком владею, в переводчике не нуждаюсь, все права мне разъяснены, ничего мне не нужно. Всегда требуйте. Чувствуете, что если к вам какие-то документы говорят подписать, значит уже дело что-то не то. В отношении вас, значит, что-то составляют. Этот Простите. момент я вот прям хочу сказать, ну это прям там бывают случаи, когда полицейские это вынуждают. И бывает же такое, вот подписывай, или не выйдешь. Есть такой случай. Он не знает, что там подписал.
Как в этом случае вообще поступить? Надо информировать своих близких родственников. Телефон тоже это отобрали. В любом случае, да, такое даже, это незаконные действия. Ну, сотрудников незаконные, полиции, которые законные, но можно, бывают же да, такие обжаловать. случаи. Конечно, Да. я понимаю, да, иностранных граждан, что сотрудники полиции, во-первых, должны выполнять свою работу. Не все плохие, есть, да, действительно, там, которые выполняют свою функцию действительно в рамках закона. Но есть, ну, разные. И такие случаи бывают, и на моей практике встречались. Но здесь не надо бояться, ни в коем случае ругаться точно не надо, потому что только усугубите свое положение. Ну, хотя бы попросите, я вот не понимаю вообще, что мне, да, идет. Напишите, не понимая, у него другого выбора не будет, как вызвать переводчика. Потому что такой протокол потом признают недопустимым доказательством, что повлечет за собой прекращение дела об административном правонарушении. Он либо будет сидеть и искать переводчика лицензированного, либо вообще скажет, ну все, иди. Копию требуйте. Копию обязательно требуйте документ, потому что приходит, только вот извещение дают об оплате, и все, вот с этим приходит, вот мне это дали в Вот полиции. про извещение так и был этот вопрос, про именно про извещение, там штраф 5000, и все, там ничего других нету там. Так он, когда подписывает документы, он подписывает и том, что копию протокола об административном правонарушении получил на руки. но ничего не получил же. Да, понимаю, что это грешат, да, грешат, но с таким можно ознакомливаться, если уже случилось, если это, ну, придите, там, одно заявление выдадут обязательно. В любом случае выдадут. Главное вот этот срок 10-дневный успеть, потому что если она вступает в силу, нужно будет писать, по какой причине был пропущен этот срок и прочее. Все же регламентировано законодательством. Мы в прошлый раз, когда у вас были в гостях, говорили о том, что, да, те лица, которые были привлечены к административной ответственности в виде выдворения по главе 18, да, статья 18.8, период с 15 марта 2022 года по 2 сентября с 15 марта 2020 года по 2 сентября 2022 года. Обращайтесь с постановлениями. Мы уже отменяли такие дела. В следующий раз я забыл взять с собой постановление, принесу кассационного, что мы такие дела отменяем. Потому что тогда действовали указы президента Российской Федерации о приостановлении сроков пребывания, да, этих документов, миграционной карты, ну, то есть сроки пребывания иностранного гражданина, даже если он не работал официально, они приостанавливались. Для граждан Кыргызстана они действовали до 2 сентября 2022 года. И в этот период, как показывает практика, действительно много было незаконно привлеченных, потому что суд не давал оценку, это спецнормы указа президента. Верховный суд дал пояснение по данному делу, потому что много разногласий было, не знали, как применять эти указы. Там действительно черт ногу сломит, да, пока разберешься в этих указах. Их было много, они постоянно продлевались и прочее. Но сейчас уже есть все, основная позиция, которую Верховный суд уже утвердил, и суды применяют именно по этой позиции. Практика уже устоявшаяся. То есть многие сейчас в Кыргызстане, в основном у нас с Кыргызстана звонят, которых уже случилось все, и они вот пытаются решить свои проблемы вот таким путем. Да, рассмотрится 3-4 месяца, вся процедура это занимает, но, по крайней мере, ну, все это действенно. А уже при ознакомлении с документами, это не каждому, да, можно помочь. Там нужно тоже смотреть определенно, подпадает ли от времени и прочее. Но это уже на консультации мы уже смотрим то, что подпадает, и говорим, как есть. Есть основания, нет оснований, получится или нет. Это, тем более, это бесплатно проходит. Мы тоже звонят, ну, решите. Да. То есть мы вот не волшебники. Если вы волшебника ищете, сказочника найдете. Ну, если мы не можем, человек это и услышит. Поэтому здесь в этой ситуации мы уверены, что решения будут положительные. Потому что практика уже и опыт говорит. Потому что многие звонят, когда обращаются, говорят, а вот вы этому сняли, а почему мне нельзя? Так у него были основания, а у вас, к сожалению, нет. А может, все-таки попробуем? А для чего? Чтобы просто потратить время и деньги? Зачем? Дождитесь уже этого срока там или нет. Но на консультацию мы всегда прямо об этом говорим. Будь это онлайн-консультация, будь это офлайн, да, там приходят в офис к нам, там родственники, еще все объясняем, все говорим, какие есть шансы
да, получится и не получится. Есть, бывает такое, да, промежуточное, когда суд может принять, а может и не принять. Это это право, а не обязанность суда. Наша задача вот все подготовить, поддержать позицию. Вопросы, главное, вот эти вот обязанности, которые есть, выполнять. Все вот, да, обращаются. Вот такая. Сейчас хорошо, многие обращаются, а как мне это сделать? Да, благодаря вот этим видео, да, вот я вот приехал, вот мне что, какие документы нужно? И просто все говорят, все, большое спасибо вам, всем добра желаю, здоровья, все хорошо. И правильно делают. Что спрашивают, да, уточняют, каким путем, а где сделать, а вот как все это происходит. Все полностью объясняем. У нас уже большой штат, и более оперативно уже обрабатываем все поступающие заявки. Правовая грамотность растет. Да, правовая грамотность людей растет. Это уже радует такое. Звонят, говорят, все, я сделал себе трудовой договор, миграционную регистрацию, я ношу всегда с собой. Все, вот прям молодец. Вот, по-другому не скажешь. Которып берейин да баштан. Ооба, баягы эмеден Отделениеден. отделенияден баштап которуп кетет. Сиздерди отделениеге алып баргандан кийин эгерде орусча билбесеңиздер, түшүнбөсөңүздөр, кол кой деген документтердин баарына эле кол кое бербей, мага переводчик керек деп айттыңыздар. Сиздердин укугуңуздар бар, переводчик чакырып, переводчик аркылуу ошол жерден документтерди которуп берип, анан кааласаңыз кол койгонго, каалабасаңыз койбогонго. Жана ошондой эле отделениеде отурганда сиздердин телефон менен юристиңизгеби, ата-энеңизгеби, туугандарыңызга чалганга звонокко сөзсүз түрдө укугуңуз бар. Жана ошондой эле эгерде сиздерге жанагындай регистрациясы жок деп штраф жазып берген болсо, анын протоколун сөзсүз түрдө алыңыздар, протоколдун копиясын алыңыздар. Анан штраф деп реквизиттерди жазып, анан канча суммада штраф экенин жазып берген эле извещение деген документти ала албайт. Ошону мисалы бербей койсо эмне кылыш керек? Ошол суроодо мисалы көп керек. Алар эгерде сурабаса киши, алар ошо извещениени эле берип койушу мүмкүн. Жок, мисалы кээ бирлер сурайт да, мисалы сураганда деле сага бул документти бербейбиз дейт экен да, негизичи. Сага карматпайбыз, мынаны төлөйсүн, мына штрафты төлөйсүн, анан кийин кааласаң келип алып кетесиң дейт да, мисалы. Ошол учурда кандай акса болот? При задержании, когда они там выписывают штраф, не дают протокол на руки. Они так говорят, оказывается, вот принесешь чек извещению, они извещение только дают и говорят, вот принесешь чек. Оплатишь штраф, например, да, оплатишь штраф, принесешь чек, и может быть и то этот заберешь протокол, может быть. Он уже согласно оплатил. Давайте так скажу, если вы не согласны с данным штрафом, и, допустим, уже оплатили этот штраф, как правило, оплачивают. Обычно оплачивают, да. Не было еще такого, что пошел и не оплатил. Как правило, всегда все оплачивают. В данном случае, если вы знаете, что у вас проявление закона, необходимо запросить, направлять заявление о выдаче, об ознакомлении с материалом дела и выдаче копии протокола об административном правонарушении. Это право, которое предусмотрено Кодексом административных правонарушений, да, лица, в отношении которого составлен такой протокол. И обязанность выдать. Обязаны выдать. Регистрируется данное заявление в отделе полиции, где выдается, регистрируется в книге учета сообщения о поступлении против КСП выдается. Регистрируется она, выдается талон уведомления, где уже будет конкретно показано, что он действительно зарегистрирован за таким-то номером. Они обязаны рассмотреть ответ. Выполнение данных обязанностей на должностное лицо можно привлечь к ответственности. Это может сделать каждый физическое лицо или через кого-то? Любой может. Это право лица, в отношении которого составлен такой протокол. Это либо лицо сам может самостоятельно, либо юрист по доверенности, либо адвокат по адвокатскому ордеру может все это запросить. И если это постановление действительно, да, является незаконным, обжалуется в установленном законном порядке. Если отменяется это решение, то денежные средства, оплаченные за этот штраф, подлежат возвращению тому лицу, которое его уплатил. Пишется заявление, свои сведения направляются, и уже с бюджета возвращаются деньги.
Вот в таком порядке. Здесь не сам факт Ну, это 5000, обжалование, да, не сам факт 5000 играет роль, а сам факт привлечения. Потому что она же влечет за собой другие последствия, может повлечь. Поэтому вот это Получается, вот важно. если не выдали копию постановления, сказали, иди оплати штраф, потом мы тебе, и, может быть, выдадим, в первом случае что нужно сделать? Ну, в любом случае, оплатил или не оплатил, позиция одна. Заявление необходимо писать об ознакомлении, если со всем делом, об ознакомлении с материалом дела об административном правонарушении и выдаче копии протокола по делу об административном правонарушении. Вас там скажут, когда прийти, дадут возможность ознакомиться, сфотографировать и получить копию такого протокола. Это обязанность. Их обязанность это выдать эти документы. Ознакомить. Егерде сіздерге штраф жазып бергенде извещение эле берсе, извещение деген бул кагазда протокол жок эле реквизит менен суммасы указаны болот да, реквизит менен суммасы жазылган кагаз болот. Анда сөзсүз түрдө мага протоколдун постановлениянын копиясын бер деп сурашыңыздар керек. Негизи сураганда эле берет да. Анан эгерде бербесе, анда арыз менен кайрылыш керек болот экен. Ошондон кийин анан ала аласыздар да. Ошол эле штраф эгерде сиздерде регистрацияңыздар бар болуп туруп, өзүңүздөр билип туруп бар экенин, анан баары бир сизге штраф жазып берип койсо, анда ал штрафты обжалование кылып, штрафты төлөбөй койсо болот. Бул жерде 5000 рубль бул эң башкысы бул сумма эмес, төлөйсүзбү, эң башкысы сиз эгерде штраф регистрациясы бар болуп туруп штрафты төлөп койсоңуз, анда сиздин историяңызга административдик штраф деп бирөө уже калып калат да. Ошондуктан аны эгерде регистрацияңыз бар болсо, сизди закондуу эмес түрдө административдик жоопкерчиликке ошол жерден тарткан болсо, мисалы үчүн штраф менен, анда обжалование кылгандан кийин сиздин историяңыздагы таза болот, мындайча айтканда. Административдик штраф деген жок болот сизде. И вот нюанс, один такой расскажу. Практика уже есть. Мы сейчас скоро в течение, наверное, 2-3 месяцев также ее все сделаем по-своему. Почему обязанность выдать? Вот не выдал, это можно отменить как незаконное привлечение к кадровой ответственности. Еще хуже, если человек, допустим, поместился в Сахарова его, да, и потом он вышел, то есть его оправдали. За это с государства можно взыскать денежные средства. И там суммы не маленькие. Там больше 100 тысяч даже бывало в практике. В том числе взыскивается за услуги на расходы и адвоката. Все это возмещается потом с государства. А государство, в свою очередь, предъявляет счет виновнику, тот, кто привлек незаконно. То бишь сотрудник полиции. Мен айтам ушуну. Жакшы кабарды силерге мен эле айтып берейин, туугандар. Бул жакшы кабар да негизи. Бул жерде азыр айтып кеттим, мисалы ошол незаконный болуп, ошол Сахаровага түштүңүзбү, же ошол полиция сизди незаконный основание сиздин базада бар экениңизди билип деле штраф кылса, трудовойуңузду бар экенин билип деле штраф кылса, сиз эгерде ошону обжалование этсеңиз, Сахаровада жаткан күнүңүзгө 100 000, 200 000 ошол соттун чечими менен ошол кылган иштерине өзүңүзгө компенсация алсаңыз болот. Эгерде незаконный болуп чыккан болсочу ошолордун плюс ошол сиздерди отделенияга раса жийип алып баргандарды дагы жоопко тартат да. Ошону эске алышыбыз керек. Биз азыр мен ушул суроолорду эмне үчүн бердим? Биздикилер штраф жазса, штраф бар экен деп төлөп коюп, кеңири жүрүп, историясыны булгап, 2-3 штрафтан кийин сизди автоматически черный списокко түшүрөт, туугандар. Ошону эске алыңыздар. Өткөндө сиздерге баягы ар бир мигранттын профили цифра болот деп айтып кеттим да. Цифрага айланганда сиз ар бир төлөгөндө, мисалы 2 жолу штраф болгондон кийин автоматически черныйга түшө бересиз. Сиз жүрө бересиз билбей, Кыргызстанга кетесиз, кайтканда кире албай каласыз. Анан ал жагда 3 жылга кире албайсыз, 30 жылга кире албайсыз, белгисиз. Ошондуктан ушул нерселерге негизи эле биринчи документти тактап жакшы жүрүш керек. Эгерде кокус сизди ошондой мыйзамсыз тутуп штраф бересин, жазасын мына деп берген болсо, туугандар, сөзсүз түрдө обжаловать этип көрүңүздөр. Балким ошол сиздики прав болгон болсо, компенсация алышыңыздар да мүмкүн да. Андыктан бул жакшы кабар. Эгерде ошону кошумчалап кетейин. Эгерде сиздерде
15 март 2020 жылдан 2 сентябрь 2022 жылга чейин ошол жылдын аралыгында административдик выдворениеңиз бар болсо, анда биздин ошол WhatsApp номерлерге кайрылсаңыздар болот, кыргызча жазсаңыздар болот. Бизде котормочу кыздар жооп берет. Ошол убакта президенттин указы бар болчу да, ошол убакта президенттин указы кирген болчу. Именно трудовой договор жок деп карантин маалында эч кимди алар выдворение, карантин маалында эч кимди алар выдворение кыла албайт болчу да. Бирок ага карабастан соттор сиздерди выдворение кылып салган болсо, анда бизге ошол WhatsApp'ка постановлениеңизди жөнөтсөңүз болот. Постановление суда деген документти. Ошол документтерди карап, бүт баарын карап, сиздин мындайча айтканда ошол болгон учурду карап, сиздерге жооп беребиз. Муну жок кылса болот, же жок кылса болбойт деп. Бирок ошол маалга капташып выдворение болуп кеткен адамдарды биз азыр кассационный түрдө, кассационный сотко обжалование кылып атабыз. Ал уже практиканы өтүп, биздин юристтер уже чыгарган, мындайча айтканда, кыргыз жарандарыбыз бар. Андыктан кайрылыңыздар. Ошондой эле азыр биз уже ошол видеолорду тарткандан кийин, подкасттарды тартып баштагандан кийин кыргыз жарандарыбыз бизге башкача кайрылып калышты. Уже WhatsApp'ка жазышат. Мен Россияга биринчи жолу келип атам. Регистрация миграционный учетко мына 30 күндө турдум. Мен Сахаровага барып келдим. Эми мен 90 күндүн ичинде трудовой договор жасатам деп. Жана ошондой эле консультация алып башташты. Уже выдворение караганда, мындайча айтканда, мурда баары эле көйгөйлөр менен келсе, азыр уже бизге маалымат алыш үчүн келип калды да. Бул аябай жакшы көрсөтүлгөн жыйынтык деп эсептейм. Демек, ооба, урматтуу Москвалардын катталуучулары, сиздерге да чоң рахмат. Негизи эле ушундай маалыматтарды колдон келишинче бири-бирибизге группаларга таркатып, тууган уруктарга таркатып туруңуздар. Азыр мына дагы бир жакшы жаңылык айтып кетти. 2020 жылдын 15 мартынан ушул срокту жаттап коюңуздар. 20 жылы 15 марттан 22 сентябрга чейин выдворение болуп кеткен биздин мекендештер, эгерде Кыргызстанда жүрсөңүздөр, WhatsApp'тарга жазып кайрылсаңыздар болот. Ошол маалдагы выдворение болгондордун көпчүлүгүнө азыр чыгарганга мүмкүнчүлүк пайда болду. Себеби ал пандемиядан кийинки баягы договору жок, регистрациясы жок, кыйналып жүргөн маалдарда выдворение болгондорду отмена кылып, аларды кайрадан эле Кыргызстанга киргизсе болот. Ушундай маалыматтарды бөлүшүп коюңуздар туугандар, негизи эле. Анан Айгерим айтып кетмекчи, негизи эле биздин юристтерге да чоң рахмат. Ушундай маалыматтарды берип, биздин элге негизи юридикалык жактан кичине болсо дагы мындай өзүнү кантип алып жүрүш керек, кандай документтерди кылыш керек. Негизи көйгөй эмес, мындай жакшылыктарга жетишип атабыз. Бул дагы өтө жакшы көрүнүш. 90% всех проблем именно вот эти вот статьи вызывают. Не так сложно все соблюдать. Приехали, миграция, регистрация, трудовой договор, Сахарова прошли, берите сюда с собой. И вы будете защищены. Да, один момент, вот этот вопрос был, каждый раз озвучивал. Вопрос такой, вот за 30 дней Сахарова не поехали, за 90 дней опоздали, короче, забыли, короче, через полгода идем. Вот какие моменты, вот именно вот такие моменты, как они могут это, после, скажем, после не 90 дней, а после 120 дней, если он поехал? Тут не угадаешь, на самом деле. Там все за это уже от внутреннего убеждения сотрудника, который будет принимать документы. Понимаете, по закону он имеет право привлечь к административной ответственности. Ну, на 31-й день пошел Сахаров, уже по закону может привлечь. По закону? По закону может. Ну, там сумма есть, например, 5-7? От 2 до 4 тысяч это за неисполнение решения, неисполнение обязанностей по прохождению дактилоскопии, фотографирования, медицинского свидетельствования с выдворением за пределы Российской Федерации. Они могут как и самостоятельно давать, да, как правило, сейчас в Москве 2000 дают, пока без выдворения. В регионах с выдворением, особенно Свердловская область, Екатеринбург, они за это выдворяют через спецприемник. Много, у нас очень, там сколько... Очень много вот обращений с Екатеринбурга, которых через спецприемник за невыполнение вот этого. Все есть, трудовой договор, все есть, но нету единственного вот этого дактилоскопии и медицинского свидетельства. Через спецприемник их выдворили. Очень много таких. От 2 до 4 тысяч да, рублей. От 2 до 4 тысяч рублей. Мы не можем сказать. Мы не можем, мы да. поедем, нас не выдворят. Ну,
Да, я тоже Это, всегда да. Ал Понятно, деген да. ошентип бизге көп кишилер кайрылат, көп жарандарыбыз кайрылат. Мен мисалы үчүн мен келгениме 2 ай болуп кетти, мен бара элекмин. Мен келгениме 1,5 жыл болду, бара элекмин деп. Андай учурда негизи эгерде административдик штрафтарыңыз жок болсо, запрет жок болсо, границага чыгып келип, миграционный картаны жаңылап келип анан барган жакшы да 30 күндүн ичиндечи. Бирок андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, рисковать этким келет десеңиздер, анда негизи 1 ай деле 1 ай кечигип баргандар деле, 2 ай кечигип баргандар деле жакшынакай өтүп келгендер бар да. Ал эми барганда мындайча өзүнүн тагдырынан деп коелу. Анткени закондуу түрдө эгерде полицейскийлер кармап ошол жерден ошол сахаровну текшерсе, өттүңбү өткөн жоксуң деп, анда закондуу түрдө сиздерди штраф салып, выдворение кылышы мүмкүн. Штраф 2000 рубльдан 4000 рубльга чейин выдворениясы менен кетириши мүмкүн да. Бирок эгерде кармалбай деле барып өтүп келгендер деле бар. Анан жок, мен баары бир коркуп атам деп границадан андан көрө өтүп келейин деп, анан миграционка картаны жаңылап туруп өтсөңүздөр деле болот. Бирок границадан дагы эгерде штрафтарыңыз жок болсо, запретиңиз жок болсо барып өтүп келиш керек. Анткени көпчүлүгү барат да границадан кайра кире албай калышат да. Демек туугандар, мына эгерде суроого өтүп кеткен болсо, айрыкча көп суроого өтсөчү, мисалы биз деле ошол видеолордо сиздерге айтып келебиз, мыйзам боюнча 30 күн. Мыйзам боюнча. Анан биздикилер эми 30 эмес 2 айда, 3 айда, ошол 90 күндүн ичинде кээ бир 4 айда барып атат. Мында кыргызча айтканда настроениясына карайт. Ошол жердеги адам жакшы болсо үнчүкпай эле өткөзүп коет. Анан баягы кабыл алып аткан адам эгерде жакпасаңыз, анда сразу эле ошол мыйзам боюнча сизге штраф салып, выдворение да. Сотрудник ошол салганга мүмкүнчүлүгү бар да. Штрафты. Көпчүлүгү барып тапшыргандан коркот, анткени алар ойлойт, барганда ошол жерде отурган, мисалы үчүн документтерин алып аткан киши, ошол жерде иштеген киши выдворение кылып деп. Жок, андай эмес. Сиздерди көчөдөн полицейскийлер кармаса, же болбосо кармалып калса, ооба. Анткени ал жерде отуруп документтерди алып аткан кишилердин, иштеген кишилердин ал жерде укугу жок сиздерди штраф салып выдворение кылганга. Алар бир гана алар деген полицейскийлер чакырып коюшу мүмкүн өздөрү эле. Анан полицейскийлер келип ошол жерди текшерип, анан дальше отделенияга алып барып, сот аркылуу гана выдворение кыла алат. Выдворениени бир гана сот бере алат, башка эч ким укугу жок аны бергенге. Ушул эле ситуация баягы чегарага эмес, эмеге аэропортко кетип бараткан адамдар да көп сурашат. Мен Сахаровам жок эле, аэропорттон өткөзөбү? Анан Сахарова жок, кете аламбы, уча аламбы дегендер. Сахарованы негизи аэропорттун сотрудниктери текшербейт. Аэропортко баратып, эгерде ошол полицияга түшүп калсаңыз, же аэропорттун ичинде түшүп калсаңыз, кадимкиде ошол текшерип, штраф салып, выдворение кылышы мүмкүн. Ошону эске алыш керек. Анан эгерде суроого өткөн болсо, рисковать этпейин десеңиз, сөзсүз чегарага барып келесиздер. Чегарага баягы эле Мухидин өзү доконца алып барып келет. Алдын ала ошол чёрный списоктон штрафтарыңыздарды текшерип алганыңыздар жакшы. Штраф жок болсо, ошондо чегарадан кеңири барып келесиздер. Анан карыздарды да сөзсүз текшерип алыңыздар. Карыз, эгерде карыздар ошол кече айтып кеттик, ФССПнын базасында болгон болсоңуздар, чегарадан чыгарбайт. Россиядан чыга албайсыз. Ошону эске алыңыздар туугандар. Мухидин номерлерин коюп койдум. Кошумчалап кетсем, көпчүлүк мисалы үчүн кыргыз жарандары бар. Штраф алгандан кийин 500 рубль болобу, 2000 рубль болобу, штрафтарды алат дагы, анан бул майда чүйдө эле штраф деп төлөбөй жүрө берет да. Бирок ар бир алган штрафты эгерде сиз чын эле күнөөлүү болуп жазып берген болсо, ал штрафты сөзсүз түрдө төлөш керек. Анткени төлөбөй койсоңуз, ал сиз жүрө берген сайын ал деген сотко ашып кетиши мүмкүн ишиңиз. Сотко ашкандан кийин сиз Россиядан чыга албай каласыз уже. Өтө сону мына туугандар, Кудайым буйрса, выдворение боюнча да колдон келген маалыматты алдык. Негизи эле өзү биринчи эле кезекте ошол регистрацияны туура кылыңыздар, экинчи трудовой, үчүнчү Сахарова менен дайыма мындай Сахаровага барып коркпой жүрсөңүздөр, кагазды кармап ошол жашыл кагаздын суроогун өткөзбөй, өзү Сахарованын да суроогу жаңы келгенде 30 күн барасыздар, картаны аласыздар, анан ар жылы сөзсүз түрдө медосмотрдан бир жолу өтүп келиш керек. Ошону эске алыңыздар. Сахарованын кагазы постоянный болот, бирок медосмотр жылына бир жолу өтүп келишиңиздер керек. Юристтерге чоң рахмат, Артем, спасибо. Айгерим рахмат.
Аралтан, большое вам спасибо. Вообще вот эти парни очень хорошо помогли нашим мигрантам, нашим землякам. Они всегда вот готовы. Номерлеріне жазып қоямын, қырғызша сұрау берсеңіздер, қырғызша жауап береді қыздар. Анан өткенде дағы соны жазып тұрып қырғызша сөйлебей. Бұлар өзі қырғызша сөйлей албайды, негізі қырғыз емес. Ошондуктан котормочусуменен алып келдик. Андыктан туугандар, негизи эле бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар, аман болуңуздар, дайыма жакшылыкта жүрүңүздөр.